Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынҷкәын 14 рзы Аԥсны ауаажәларра иргәаладыршәоит 28 шықәса раԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лаҭа иҭахаз ауааԥсыра. 1992 шықәса адекабр 14 рзы ақырҭуа архәҭақәа ашьха қыҭа Лаҭа ианахыԥраауаз аамҭазы еихсны иҭадырхеит Тҟәарчалынтә ахҵәацәа аазгоз авертолиот. Амца иалаблит 85-ҩык аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Ари Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых адаҟьақәа рҿы зегь раасҭа ихлымӡааху мшуп. Ари амш аҽны алахьеиқәҵаратә митингқәа мҩаԥыргеит ҳреспублика араионқәа рҿы. Тҟәарчал, анаҩс авертолиот ахьҭархаз Лаҭа, Гәдоуҭа иҭахаз рбаҟа амҵан ауааԥсыра ашәҭқәа шьҭарҵеит, имҩаԥган агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Гәдоуҭа иҟоу Лаҭа иҭархаз рбаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысит алахьеиқәратә митинг. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Кристина Озган, Владимир Делба, атәыла анапхгара, ақыҭақәеи араионқәеи рхадацәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, иҭахаз рҭынхацәа. 28 шықәса ҵит Лаҭатәи атрагедиа ҟалеижьҭеи. Декабр 14 аҽны, есышықәса еиԥш, сынтәагьы Гәдоуҭатәи апарк аҟны амитинг мҩаԥган. Уи иалагеит авертолиот иҭаблыз анышә иахьамадоу ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Декабр 14 рзы, даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа иџьбарахоит иҭахаз ргәалашәара иацу ахьаа. Акыр шықәса царгьы, ари амш аҽны ҳажәлар рылахь шеиқәыц еиқәузаауеит. Сара жәларык сыцәцахеит, сыӡӷабцәа ҩыџьа, саҳәшьа, исымаз иреиӷьыз абра анышә иамоуп. Саҳәшьа учительница 10-тәи ашкол аҿы аус луан, схәыҷқәа аӡә 15 лхыҵуан, аӡә 17 лхыҵуан, илыман ишаауаз ирхабгеит. Мадона Сангәылиа, Нанба Хьыбла, Нанба Инесса, убас иахьа сгәы еилашәаны иҟоуп, ҽакы мшык еиԥш акәым. Иаша сзыҳәан иахьатәи амш, сара лично са сзыҳәан, сыԥсы ҭанаҵы, уи еиҳау трагедиа ыҟам ҳәа сгәы иаанагоит абри амш, действительно, хәыҷы хазынақәа, хәыҷ бзиақәа ҳацәҭаххеит. Хьыбла Нанба институт дҭалахьан, 17 шықәса лхыҵуан, Инесса Нанԥҳагьы убас, ран лаҳәшьа Мадона Сангәылиаԥҳа аӡӷаб хазына. Ари аҩыза агәаҟра адунеи ахынӡанаӡааӡо иҟалахьеит ҳәа са сгәы иаанагом, аиаша шәасҳәап, сара абри са сзыҳәан декабр еснагь гәык лнашәоит еснагь, избанзар, сҩызцәа ахәыҷқәа бзиақәа ҳацәҭахеит, убри аҩыза адунеи ахаан Аԥсны акәым, адунеи ахынӡанаӡааӡо Анцәа иҟаиҵааит. Иҟамлааит абри аҩыза, ари еицәоу атрагедиа ыҟаӡам. Абарҭ рызегьы абри ран схәыҷқәа алха аҳәара даналага, саҳәшьа схәыҷқәа ҳәа, саԥшәмагьы саргьы абарҭ зегьы абас напыла ҳазкьымсыз ҳаӡәгьы дыҟаӡам. Аибашьра еибашьроуп, уи иацуп аԥсыҭбара, аха ас еиԥш арыцҳара зхызгахьоу ажәларқәа маҷуп ҳәа амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон. Зегь реиҳа трагедианы ҳажәлар рзы иҟалаз мшны иаанхоит, ҳаԥхьаҟагьы иаанхоит абиԥарақәа ргәалашәарагьы аҟны наӡаӡа иӡуам. 1992 шықәса, декабр 14 аҽны, Кәыдрытәи аиҩхаа Лаҭа ақыҭа иҩахыкны иҟалаз арыцҳара. Усҟан ажәҩан иалаблит, амлакреи ахьҭакреи ирцәыбланы, ирцәыбналарц абрахь Гәдоуҭаҟа иаауаз аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа, зцәа зтәымыз анацәа. Ари аҩыза арыцҳара агәаанагара ыҟоуп ҳажәлар рҭоурых аҟны наӡаӡа хашҭра ақәлом ҳәа. Исҳәар сҭахуп Владислав Арӡынба иажәақәа: Лаҭатәи ахҭыс ҳара ҳазшьызоуп, аха ҳагьзырӷәӷәазоуп. Аибашьцәа еидызкылаз, рӷьажәҩа кны изыргылаз, аиааира ҳзыргаз иахәҭакуп ҳәа. Ус анакәха, аиааира агара дара рыԥсадгьыл хәыҷ иахдырҟьеит, рыԥсадгьыл иақәӡит арҭ ахәыҷқәа, аха изқәдырӡыз аиааира анага, ҳарҭ аԥеиԥш змоу жәларуп. Аамҭа ахәрақәа зегьы арӷьаӡом, иҟоуп хашҭшьа змам, зыхгара уадаҩу, иҵаулоу ахьаа. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ирызҳаит абиԥараҿы. Дара ибзианы ирдыруеит аҭоурых, пату ақәырҵоит иҭахаз ргәалашәара. Егьа аамҭа царгьы, ари атрагедиатә хҭыс лахьеиқәҵаратә мшны аԥсуа жәлар рыхдырраҿы иазынхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Лаҭатәи атрагедиа инамаданы Аԥсны жәлар рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар! Ԥхынҷкәын мза 14 аԥсуа жәлар ҳаҟанаҵы ахааназы ҳҭоурыхтә гәалашәараҿы хашҭра ақәымкәа иаанхо мшеиқәаҵәоуп. 28 шықәса раԥхьа иҟалеит ҳаамҭазтәи Аԥсны аҭоурых аҿы зегь раасҭа игәыҭшьаагоу ахҭыс. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчал ақалақь аҟынтә Гәдоуҭаҟа ауааԥсыра алызгоз авертолиот ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа иҭадырхеит Лаҭа ианахыԥраауаз. Уа иҭаблит 85-ҩык ауаа, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа. Агәрагара уадаҩын 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы абри аҩыза агыгшәыгра згәаӷьуа ауаа адәы иқәуп ҳәа, аха ҳаԥсадгьыл ҳамырхырц иҳақәлаз ампыҵахалаҩцәа иршаҭомызт ахәыҷқәагьы. Наунагӡа ргәалашәара ҳацзаауеит гәымбыл џьбарала иҭадырхаз ҳажәлар. Гәнаҳара змамыз амаалықьцәа ргәалашәара иҳаднаҵоит ари аҩыза ахлымӡаах уаҳа иҟамларц азы агәҽанызаара. Еснагь ҳазыхиазароуп ҳхәыҷқәа, ҳажәлар, ҳаԥсадгьыл рыхьчара. Рыԥсқәа ҭынчзааит хара змамкәа иҭархаз ҳауаажәлар, ҳхырхәоит урҭ ргәалашәара лаша аҿаԥхьа ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз ааԥхьараҿы. Ԥхынҷкәын 14 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатәқәа. Есышықәса Тҟәарчал иҟоу Лаҭатәи атрагедиа иамҭахәхаз рбаҟахьы инеиуеит ауаа. Ари амш аҽны иргәаладыршәоит акы зхараӡамкәа иҭахаз рҭынхацәа. Есышықәса ԥхынҷкәын 14 рзы Лаҭа ақыҭа авертолиот ахькаҳаз аҭыԥ иаҭаауа рацәаҩуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа. Арахь имҩахыҵуеит еиҵагылоу абиԥараҿы, ишьҭарҵоит ашәҭ шьыҵәрақәа. Лаҭатәи атрагедиа иазкны Очамчыра имҩаԥгаз амитинг иалахәын араион анапхгара, амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Дара ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Араҟа иқәгылоз ирҳәон гәымбыл џьбарала аҳаирплан иҭаблыз аҭынч уааԥсыра ргәалашәара наӡаӡа ишмыцуа. Ҳара иахьа зыԥсы ҭоу, дарбанзаалак, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа хашҭшьа ҳамаӡам, ҳҭоурых ахь ҳанхьаԥшлак, иаҳбоит ҳазнысыз амҩа, иаҳхаҳгаз амлакра, ахьҭакра. Аха ҳажәлар ргәы камҳаит, избанзар, ахадараҿ дгыланы Анцәа иаҳзааишьҭыз, зажәа нагаз, хьаҵра зқәымыз Владислав дуӡӡа, уи иажәа, уи ихыԥша, уи иҟәыӷара, уи ихәыцра дуӡӡақәа аиааирахь ажәлар дахьрыԥхьаз, хымԥада, ргәы ҭнагеит ҳажәлар, иагьидгылеит. Арҭ хықәкыс ирымаз уи акәын, абарҭ, нас, абри аҩыза ҟалар, абри аҩыза ҟаҳҵар, аԥсуаа ҳаршәап, иаагылап, егьип ҳәа абас. Уи иҟалаз иаҳагьы аԥсуаа рхаҵеит, иаҳагьы аидгылара ҟалеит, иаҳагьы ахаигӡара ҟамҵакәа ирыхәҭаз зегь ҟаҵаны, абасала аиааира ҟарҵеит. Рыԥсаҭа бзиахааит, аиааира ду ҟалеит, аманшәалара Анцәа иҟаиҵааит аринахыс, уи иахьа нас зҭаацәа зыԥсы ҭоу, ауа аҭынха зегьы иахьа ҿыц абас иргәалашәо усуп, аха урҭгьы иугәаламыршәар ҟалаӡом, избанзар ас иҟоу аусқәа, ҭынч уаа ахьҭатәаз, уигьы идырноуп ишыҟаҵоу, ҳәарас иаҭахуи, абри аҩыза ахьанҭара иҟалаз абарҭ зегьы рыхганы аҿиарақәа Анцәа иҟаиҵааит, иахьа хәыҷык ахьанҭара иҳамоугьы убригьы наҟ инаҳхырҩрны наҟ ицо ауаа ҭынч нхамҩа, ҭынч нҵыра рыман, аманшәалара рыман Анцәа иҟаиҵааит. Ԥхынҷкәын 14, ари арыцхә Аԥсны жәлар зегьы рзы трагедиа дууп. Иагьа аамҭа царгьы, уи аҽны авертолиот аҿы зҭынхацәа ҭаблыз рыхәрақәа ӷьаӡом, рхьаа еицакуам. Тҟәарчал ақалақь аҿы инхоз Ваниа Амҷба ҩыџьа ихшареи иԥшәма ԥҳәыси иҭархаз авертолиот иҭан. Ахьаа ӷәӷәа зцу даҽа ҭоурыхк иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Афотосахьа згәыдзыҳәҳәало Ӡабуль Амҷԥҳа Лаҭатәи атрагедиа илцәалаӡит лашьа гәакьа Ваниа Амҷба ихәыҷқәа Беслани Гәындеи иԥшәма ԥҳәыс Марина Нанбеи. Ԥхынҷкәын 14 рзы авертолиот ала Гәдоуҭаҟа ацара Гәында лани лареи ирҭахымызт, цәалашәарак рымазшәа, аха Беслан аԥсҭазаара дахыццакуашәа уахь ацара иҭахын ҳәа азгәалҭоит Ӡабулиа. Иаб дыҩныҟны, иаб иашьа иҟны дыҟан Џьгьарда. Аҩныҟа сымцар ауам, иҳәан, дрышьҭит уахь Тҟәарчалҟа. Беслан дахьцаз Тҟәарчал алажьра иалагеит. Алажьра ианалага, мама, ҳшәоит, ҳалга, Гәдоуҭаҟа ҳга ҳәа иӷьаҵәыӷьаҵәра далагеит. Дыӷьаҵәыӷьаҵәуа даналага, ларгьы лыӡбеит, нас ҳцап ҳәа. Лхәыҷқәа раб иалҳәеит сашьа, абас ауп, ҳцоит уаҵәы. Авертолиот уаҵәы ицоит, лҳәеит, абас ҳахьӡаны ҳцоит. Амала, лҳәеит, егьи сашьагьы уа ҩыџьа сашьцәа Тҟәарчал инхо. Амала уашьа иумҳәан, лҳәеит, уашьа иуҳәар ҳаишьҭӡом, лҳәеит. Сашьа ахшара димаӡамызт. Ахшара димам ҳәагьы ҳамҳәаӡацызт, избанзар, арҭ ҳахьрыхәаԥшуаз, егьырҭгьы рыман сашьцәа, иҳамҳәаӡацызт, егьҳаҿаҳмыршәаӡацызт. Бара иасҳәап, баҟәыҵ, мамоу иоумҳәан, уангьы уабгьы рныс ҳәа дқәеит. Сани саби усс исымоума, аха. Нас ас данқәы, иеимҳәаӡеи. Ашьҭахь авертолиот аан инеит ҵаҟа лбаа, иахьҭалоз. Ари сашьа издырӡом, игәқәа иччаӡамызт, дышьҭан. Авертолиот ианҭалоз ижәдыруоуп, уа аҭалара имариаӡамызт. Ари аҷкәын Беслан дрымгар ҳәа дшәан, ауаа рацәазшәа аниба, иамкыр ҳәа дшәан, ашьҭыҟа дцеит. Убри аамҭазы саб иашьа Џьгьарда инхоз убра авертолиот анышьҭԥраауаз убра дыҟан. Убыс леиҳәеит ахәыҷқәа ран, Марина иеимаҵәаз. Бымцан, Марина, бабхәа ԥхыӡ дызбоит, аԥхыӡ цәгьақәа збоит, баҟәыҵ, бымцан, иҳәеит. Диа, саргьы исҭахӡам ацара, аха Беслан ашьҭаҟа дҭалахьеит, шәызҭгозар сцаӡом, лҳәеит. Ари Гәында мцацәа ашә аҟны дгылан, рҳәеит, абра лан, мама, ҳамцап, дадук ииҳәо маҳаӡо, мама, ҳамцап, дадук ииҳәо маҳаӡо шылҳәоз. Аригь цәгьала мчыла лхәыҷ уахь данҭаха, нас ишԥаҟалҵаз, мчыла дыҩнҭалан ицеит. Уи аҽны зыԥсҭазаара ҿахҵәаз Беслан 10-тәи акласс аҿы дтәан. Гәында лакәзар, ашкол далган, афилологиатә факультет аҭаларазы даҽа ԥышәарак лзынханы иҟан. Аҷкәын есқьынгьы иҟоуп иҭынчу, иҟоуп иццакҩу, дыццакҩын. Аха ус иҽникылалон, егьилон. Ус сҳәон, уара, Прилга иҟоу удыруоу? Уара уаб иашьа уи шәыдынхало ахшара имаӡам. Уара ҩ-ҭаацәарак унапы иануп, убри удыруама анысҳәа, хьаас иҟабымҵан, иҳәеит, маа ҳәа сакәымзар. Маа, хьаас иҟабымҵан, иҳәеит, ҩ-ҭаацәарак ракәым, иҳәеит, сара амч сымоуп, иҳәеит, 10 ҭаацәаракгьы ныҟәызгоит. Уи изын бгәы рҭынч. Дгәыбылҩын цәгьалаҵәҟьа. Уи иагьа уҳәан, аӡӷабгьы аҷкәынгьы ранашьҭрагь рабашьҭрагь бзиа ирымбо, аха ари аҷкәын иаҳа иабашьҭрахь иҽадикылон. Егьи иаҳа, нас, ланашьҭрахь. Даҽакала дыҟан, лара дыҟәымшәышәын, дуаҩ татан. Абри лыбжьы неиҵыхны дцәажәо лани лаби рҟынгьы исмаҳацызт, ҳа ҳҟынгьы ҳмаҳаӡацызт. Абас акәын лыҟазшьа шыҟаз, аӡәы заҵәык иҳамаз. Ҳани ҳаби ԥшьҩык аҷкәынцәа ахьрымаз, саҳәшьагьы Ҷлоу дрымоуп, уигьы ҷкәынцәоуп илымоу. Абри лакәын сани саби рганахь аӡӷаб ҳәа иҳамаз, уи аӡәыкгьы аӷәахамга дааҳамеигәыцәан. Авертолиот шҭархаз заҳаз Ваниа уи аамҭазы иҭагылазаашьатәы аиҭаҳәара уадаҩуп, уи збаз еиҭарҳәоз ахаан ирхамышҭуа хҭысуп ҳәа азгәалҭоит иаҳәшьа. Ари сашьагьы иалидыраауеи арҭ Гәдоуҭаҟа ицеит ҳәа? Авертолиот анкаҳа, ари сашьа зҭаацәа ҭахаз. Абри арахә еиԥш дхәаауеит, ажәлар абри каҳаит анырҳәа, егьи сашьа еиҵбы иоуп исҳәо, хшара дызмам. Уара узырхәаауеи, иҳәеит, зҭаацәа ҭахаз, иҳәеит, рхы даҽакала имҩаԥыргоит, иҳәеит, уара ухы шԥамҩаԥугои, иҳәеит. Дааччан, ҳа ҳтәқәагьы убри ыҟоуп, иҳәеит. Иабауреи, сҳәан, убра авертолиот иҭан, иҳәеит. Уара изушьҭеи, иҳәан, изысшьҭеи, иумҳәан, сашьа ҳәа дансыдкыла исымҳәаӡеит. Ӡабуль Амҷԥҳа Лаҭатәи атрагедиа аан лашьа иҭаацәа шҭахаз иаразнак илмаҳаӡеит. Аҟәа ҳалыргеит. Аҭынаԥсахларала. 121 анҭ ҳашьцәа арахь иааргеит, 121 наҟ ҳаргеит Ӷбала. Декабр 10 рзы. Авертолиот каҳаит декабр 14. Ари са исыздырӡомызт, исмаҳаӡацызт. Салҵит, аха абас, уа сзалахазгьы, егьизгьы уи дара зегьы иара иусҳәон. Ашьҭахьы, уа Смамида лыԥҳа цәагьы иҟан, абри исмаҳар амуа иҟалеит. Нас ус сарҳәеит сара, лани Гәындеи роуп иҭахаз, аҷкәын иаб иҟны дыҟоуп ҳәа иаҳа лгәы лыжьжьап ҳәа. Сара Џьгьарда салҵны, Тҟәарчал, аибашьра анеилга Тҟәарчал саннеи, сашьа данаасԥыла, Жакьа абри илеиуа. Уара, Ваниа, нас ианымцацәа есқьынгьы Бесланчик аҳа пилка акәын илҳәоз, пилка дабаҟоу сҳәан. Хьаас дҟамҵан уахь, иҳәеит, иани иаҳәшьеи дрыцуп, иҳәеит. Анжела лацала лхәыҷқәа, лабхәында ихәыҷқәа рзын ианлаҳа, Тҟәарчал дцеит, декабр 14 рзын авертолиот дҭахеит. Ианвар, убри ашықәсан, ианвар 27 рзын аԥсҭазаара далҵит абарҭ рҵыхәала. Лгәы изымчҳаит. Џьгьарда иназакык Тҟәарчал сашьеи лареи шьапыла ада уаҳа бызлацоз абри ахҭыс анлаҳа. Сшәышьҭаргалааит шәылҳәоз Тҟәарчал дцеит, сшәышьҭаргалааит шәылҳәоз Џьгьарда дааит. Дахьнышьҭалаз лыԥсҭазаара далҵит. Ваниа 2004 шықәсазы иԥсҭазаара далҵит. Аибашьра ахьаа ӷәӷәа шизаанагазгьы, амчқәа иԥшаауан ажәала сгәы ашьҭыхразы ҳәа азгәалҭоит Ӡабулиа. Сара саннеилак, иара сирӷәӷәон, иара дсабжьон. Иара дсабжьон. Ушԥаҟоу, нас, хар сымаӡам, иахьа ара саҟоуп. Шәа шәахьсымоу исыбаргәузеи? Урҭ ҭахазар шәа шәыҟами, сашьа ихшаз ыҟами? Егьи сыԥшәма ԥҳәыс лҭаацәа ыҟами, зегь сҿыми, зегь шәысҿыми? Аҳаи, сгәы касыжьӡом. Ба бгәы камыжьын, ба бӷәӷәанаҵы быҟанаҵ, бсывагыланаҵы. Сашьа иԥацәа сывагылан, сашьцәа сывагылан, са сыӷәӷәоуп. Уаҩ дызнымиаз сыннымиаӡеит, зегь зыниаз саниеит ҳәа. Иара сирӷәӷәон сара. Иара дыҟанаҵы, иара имчи илшареи иԥсшьаралоуп сара иахьа уажәраанӡагьы абра сааиртә еиԥш аҭагылазаашьа сызҭаз. Аабатәи акласс аҿы итәоу Аманда Амҷԥҳа лабду иашьа иҭаацәа роуп зыӡбахә ҳҳәо ари анҵамҭаҿы. Лара ԥхынҷкәын 14 рзы ажәҩан иалаблыз ирызкны ажәеинраала лҩит. Лаҭатәи ахлыбӡах. Ажәлар усҟан ауаа еизыргеит, рыбжьы рдуны иагьрыларҳәеит, аӷа дааигәахоит ушьҭа, шәдәықәлароуп уаҵәы шәахьа. Ажәлар рыҩнқәа рахь еихеит, ирласныгьы рҽеиқәдыршәеит, адырҩаҽны џьарак еиқәшәеит, аҳаирплан иагьеицҭалеит. Иҟан уаҟа абыргцәа, зыгәқәа шәозгьы аҭакәажәцәа, зцәа зтәымыз аҭыԥҳацәа, зхәыҷқәа зцызгьы анацәа. Уажәшьҭа ҳаиқәырхоуп ҳара, сыԥшқа, умшәалан уара. Мап, сан, сшәаӡом ушьҭа, сыцәоит, сылақәа хҩа бара. Ажәлар ус ԥхьаҟа ицон, ршәарагьы еиҳа еиқәтәон, зегьы ҭынчран ус, аха идәықәиҵеит ахы ҳаӷа, арҵәааҳәа абжьқәа аагеит, аҳаирплан амца имҽханакит, ирыцҳарымшьеит ахәыҷқәа, иҭатәазгьы уаҟа ауаа. Сан, сан, иҳаԥсыхәои шьҭа? Мап, сыхаара, умшәан уара. Сан, ҳаԥсыр ҳәа сшәоит, бара, ҳаԥсыргьы ҳаицуп сгәыӷырҭа. Арҵәааҳәа абжьқәа еилалеит, аҳаирплан адгьыл ианԥыххаалеит, аԥша иаман ицон хара, аццышә ирхыббуаз ауаа. Ишьҭан аццышә рхыббуа уаҟа, еиқәараӡа ауаа гәаҟцәа, ахәыҷқәа, иахьымӡаз ашара, анацәа, изымбаз зыхшара. Ажәлар еизеит, анду амаҭа, ахлымӡаах ҟалеит уалаҭа. Ӡабулиа Аԥсны жәлар ирзеиӷьалшьоит аҭынч ԥсҭазаара. Аԥсны иқәынхо зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҳаб ихәыҷқәа инхаз еизыршәшәаны иаарганы, убра, Гәдоуҭа анышә ахьамардаз. Абыржә сара стәқәа инха исымоу срыкәыхша, уаҳа дара рыла бааԥс сымбааит, абыржә ирзеиӷьасшьо Аԥсны жәларгьы ирзеиӷьасшьо. Аԥсны жәлар аҿар хәыҷык имҩахҟьаны иҟоугь, амҩа иаша ианыло, абри иҟалақәаз зегьы, убырҭ зегьы рхы анырбо аҟны иааган, аԥсадгьыл зхы ақәҵаны иҿызхыз, убырҭ дамырхын еимыцу иҟарҵаат, аҿар ӷьацаат, ишәҭаат, икакаҷхаат, Аԥсны уажәшьҭа иқәыҩуа ахысбжьы анга аҵеи азин ихысаат. Хашҭра рықәым Лаҭатәи атрагедиа аҟны иҭахаз зегьы. Ари амш Аԥсны аҭоурых аҿы еснагь алахьеиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Усутә визитла Москва иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козак. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Аԥсни Урыстәылеи русеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа жәпакы. Хаҭала, афымцамч, Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҭагылазаашьа, аинвестициатә программа, апроектқәа рынагӡашьа. Иара убас Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа диԥылеит Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашко. Аиԥылараҿы иазгәаҭан акоронавирустә инфекциа ҳтәыла аламырҵәаразы Урыстәыла иҟанаҵо ацхыраара. Уаанӡа Аԥсны Урыстәылаҟа аҳәара ҟанаҵахьан акоронавирустә инфекциа анызкыло авакцина аиуразы. Иара убас аиԥылараҿы иазааҭгылан ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара агәабзиарахьчара аусхк аганахьала имҩаԥысуа аусура иамоу аҩаӡара ҳаракы. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра рҿынтә агәыҳалалратә цхыраара ҳасабала ҳтәыла иаиухьеит 50 000 рҿынӡа атест системақәа. Ҩ-ҳәынҭқаррак ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аҵыхәтәантәи шықәсыки бжаки рыла 4000-ҩык рҿынӡа ҳтәыла ауааԥсыра амедицинатә цхыраара роухьеит. Иара убас аусурақәа мҩаԥысуеит Аԥсны ауааԥсыра ахәшәқәеи амедицинатә мыругақәеи рыла реиқәыршәаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистри реиԥылараҿы ҷыдала иазааҭгылан ҳтәылаҿы ҳаамҭазтәи акардиологиатә центр аргыларазы аԥсуа ган иазнархиаз апроект. Иара убас 2021-2022 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазырхиоуп амедицина-техникатә уснагӡатә ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа ргыларазы. Уи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ақәыршаҳаҭуп. Ԥхынҷкәын мза 14 ашьыжь 10 сааҭки 20 минуҭи рзы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәшахьы адырра ҟаҵан Турбаза араион аҿы ахысра шыҟалаз ала. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ахь иаразнак инеит аусҭҵааратә гәыԥ. Урҭ излаарыцҳауа ала, иҟалаз ахҭыс иахҟьаны Аҟәа ақалақь аҿы инхо аӡәы ахәрақәа иоуит. Иара Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭахь днаган амедицинатә цхыраара аиҭаразы. Аҭыԥ аҿы аус руеит изыхәҭоу аусҭҵааратә гәыԥқәа. Иара убас абџьар ҭзырҟьаз иаанкыларазы аоперативтә ԥшаарақәа еиҿкаауп. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон арҵаҩратә ус аветеран, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Кетиа. 60 шықәса инареиҳаны арҵаҩратә ԥсҭазаара далагылан. Џьырхәатәи абжьаратә, Гәдоуҭатәи актәи, ахԥатәи, абжьбатәи абжьаратә школқәа рҟны рҵаҩыс аус иухьан. 1987 шықәса рзы диаргоит Аҟәаҟа Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ анапхгаҩыс. 25 шықәса инеиԥынкыланы, ааԥсарак ҟамҵакәа, заԥхьаҟа еиуеиԥшым азанааҭқәа алызхуаз абиԥарақәа рааӡара даҿын. Асовет Еидгыла иаҵанакуаз аҵарадырратә ԥышәа ахархәара азутәын ихьыԥшым Аԥсны азеиԥш ҵарадырратә ԥсҭазаараҿгьы. Зҽеиҭазкуаз аамҭа ақәныҟәаразы Владимир Кетиа илшамҭақәа рацәоуп аметодикатә программақәа аус рыдулараҿы. Уи иџьабаа ҳаҭыр ақәызҵо ауаажәлар рхаҭарнакцәа наӡаӡа бзиала ҳәа иарҳәон, дыргәаладыршәон арҵаҩы, ааӡаҩ, амҩақәҵаҩ. Аџьынџьтәылатә еибашьра, ишдыру еиԥш, ҳашкол даараӡа ааха ӷәӷәа анаҭеит. Убри азыҳәаны, аамҭала актәи ашкол ахыбраҿы иаартын ашкол. 1995 шықәса иалагеит ашкол аиҭашьақәыргылара, нап адыркит. Аԥсны аиҳабыра рҟынтәи даараӡа ахылаԥшра ӷәӷәа шамазгьы, дмыцәеит, дымтәеит, зны-зынла иусуратә маҭәақәа ишәҵаны, аусуцәа дрывагыланы аус аниуазгьы ыҟан. 1999 шықәсазы иаартын ашкол. Владимир Хынтыжә-иԥа инапы злеиклаагьы аус иубаратәы аҽеиҭанакуан. Имч-илша зегьы еснагь иазкын аквалификациа ҳаракы змоу арҵаҩцәа ркадрқәа рыла ашкол аиқәыршәара. Еснагь дазыҳаҵҳаҵо дашьҭан ашкол аматериалтә-техникатә база ашьҭыхра, ацҵара, аизырҳара. Еснагь иҳәалон, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, аамҭа ҳацныҟәароуп ҳхаҿра мырӡкәа ҳәа. Еснагь дашьҭан арҵаҩцәа рквалификациа аҳаракыра, аамҭа иақәшәо аҟаҵара. Аха иара изыҳәан зегь раԥхьаӡа иргылан ихадараз аҵаҩцәа аԥсуаҵасла рааӡара, урҭ ипатриотцәа иашаны рышьақәыргылара. Аԥсны ирылукааша арҵаҩы, Аԥсны акәым, иара анҭыҵгьы дадыруеит иусумҭақәа рыла. Ари ӷьеҩла аҿар зааӡоз иахьа Владимир Хынтыжә-иԥа иааӡамҭақәа даараӡа ирацәоуп арҵаҩцәа, даараӡа имаҷым иахьа акабинет министраҿы аус зуа адепутатцәа. Исҳәарц исҭахуп, Владимир Хынтыжә-иԥа даараӡа аҭаацәа ссир драбын. Иԥшәмаԥҳәыс Аџьԥҳа Маиа ахәыҷы ссирқәа ҳзырааӡеит. Аиҳабы далгеит Москватәи аҩбатәи аҳақьымтә медицинатә институт, аиҵбы афилологиатә университет. Владимир Хынтыжә-иԥа имоҭацәа рыла игәы дууп. Маиеи иареи изыргәырӷьаша ахәыҷы ссирқәа азҳара иаҿуп. Владимир Хынтыжә-иԥа изкны сара даараӡа исцәыуеит иоуп ажәаҳәара, избанзар ари ҭынхалагьы ҩызарлагьы исзааигәаз уаҩуп. Ари егьи ажәа хаа уҳәаргьы, егьи ажәа ԥшӡа уҳәаргьы, иара даԥсоуп. Сара дсыздыруам аҽаӡәы абри иаҟара аусура бзиа збоз. Абри, значит, убас аамҭақәак ҟалон, абзиара ацәгьара, нас Аԥсны ҳазегьы ҳаибадыруеит, аныҟәарақәа, значит, ҳанцалакгьы, уаха, значит, амра анҭашәлак ҳангьежьуа аҟан, аха аҩны дымнеиӡакәа аԥхьа аусура даиуан. Ашьжьымҭан асааҭ 8 рзы аусура дналагон, уаха амра ҭашәаанӡа аусура дыҟан. Аӡынра аамҭазы ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусзуҩцәа рџьабаа акыр иацлоит. Избанзар, афымца мҩангагатә цәаҳәақәа ироуа ақәыӷәӷәара еиҳахоит уажәааны. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Аԥсны афымца нхамҩа аҭагылазаашьа акыр ишыуашәшәыроу зырҵабыргуа ахҭысқәа маҷӡам. Убарҭ ируакуп ҳазҭоу амза 5 ашарԥаз Аҟәатәи актәи афымца еихшарҭаҿы иҟалаз амашәыр. Уи иахҟьаны аҳҭнықалақь аҿы инхо ауааԥсыра 40% инареиҳаны лашарада иаанхеит. Аенергетикцәа иаразнак аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара хацдыркит. Уахгьы-ҽынгьы рҽеиҭныԥсахло аус руан 40-ҩык инареиҳаны аҟазацәа. Иахьа иаҳҳәарц ҳалшоит, дара рыбзоурала алашара змамыз ауааԥсыра зегьы фымца мчыла еиқәдыршәеит ҳәа. Фымца еихшарҭа аҭыԥ аҿы иахьатәи аҭагылазаашьа абас иҟоуп, нас ацәаҳәақәа, фидерқәа ҳәа ҳзышьҭоу иалҵны ицо, ақалақь иалало, урҭ афидерқәа иахьҭыҵуа ячеика ҳәа ҳашьҭоуп. Иахьаҿаркуа, иахьҭырцәуа иара афидер, убарҭ аиагара ҳаҿуп. Уаанӡа трансформатор акы акәын аус зуаз, нас убри акы аҟны иқәыртәан иҳаман иалҵны ицоз ацәаҳәақәа, убарҭ ацәаҳәақәа ирымаз ақәыӷәӷәара атрансформатор иахьазымычҳауаз иахҟьаны, ҩ-сааҭк алашара раҳҭон, ҩ-сааҭк ирымаҳхуан. Убыс акәын ишҳамаз аихшара. Уажәы аҩбатәи атрансформатор аусура иалаҳаргеит, аусура нԥықәаҳҵаниус, нас аихшартә оборудование зегьы-зегьы анықәҳаргылараниус, актәи атрансформатор, аус зуаз атрансформатор аҟны иаҟаз ацәаҳәақәа арахь ииаҳгеит аҩбатәи иахьа аусура иалаҳаргаз атрансформатор. Аха убри ахҟьаны иахьа нас еиԥҟьарада аус ҳуртә ҳауп, афымца раҳҭартә ҳауп, аха макьана маҷк усцақәа ҳәа ҳзышьҭоу урҭ анагӡара ҳаҿуп. Сааҭк аҟара иахьыцәахо ҟалоит. Ҳус иахьынӡаҵанакуа, ҳус ишаҳнарбо еиԥш, ус аиԥҟьара моукәа алашара раҳҭартә аҟынӡа ҳнеихьеит иахьа уи афымца еихшарҭа аҭыԥ аҟны. Саид Блабба убасгьы иҳәеит, аҳҭнықалақь анаҩс араионқәа зегьы уажәы еиԥҟьарада афымца лашара шырзоурыжьуа. Араионқәа рҟны еиԥҟьарада, нас, аграфик иҳамаз, нас, ҳаҟәыҵит, еиԥҟьарада алашара рыҭара ҳаҿуп. Еиԥҟьара анаҟало уи, нас, авариа иахҟьаны ауаа гәыԥқәа аус аныруада, ус хаҭала иахьҳарцәо ҳаҭыԥқәа ааҵ. Иахьазы Аԥсны ауааԥсыра ирзымхо афымца лашара Урыстәылантәи иаарышьҭуеит. Ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа»фымца мчы адиректор хада Михаил Логуа иҳәеит, афымца мҩангага ацәаҳәақәа акыр ишажәхьоу, еиҳаракгьы рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп Аҽгәара ақыҭан иарсу ашьаҟақәеи афымца мҩангага ацәаҳәақәеи. Иара иажәақәа рыла, урҭ реиҭашьақәыргылара амҩаԥгара Урыстәылатәи аинвестициатә программа иалаҵоуп, аха уи ҳаԥхьаҟатәи усуп. Афымца нхамҩа аҭагылазаашьа иара убасгьы иаруадаҩуеит амаинингтә фермақәа русура. Уи знапы алаку зегьы рахьтә Амшын Еиқәа афымца мчы ашҟа имҩахыҵны зинла аусура зҭаху 30 процент роуп ашәҟәы зыҽҭазгалахьоу, егьырҭ маӡала аԥара шдырҳац арҳара иаҿуп. Михаил Логуа иазгәеиҭеит, анаплакы аусзуҩцәа акриптоԥара ҟаҵарҭақәа рышҟа инеиуа ацәаҳәақәа рыхҵәара ишаҿу амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа алархәны. Аха анапхгаҩы имӡеит ҿыцны ацәаҳәақәа еиҭашьақәзыргыло амаинингқәа рыԥшәмацәа шмаҷҩым. Убри инаваргылан, акыр имаҷхеит Џьвартәи аӡҭачы, Егрытәи афымца станциа аус азыруа. Даҽа ганкахьала ауааԥсыра инырхуа афымца лашара ахә ашәара рцәымӷуп. Убасҵәҟьоуп ишыҟоу абизнес аус аҿы афымца лашара зхы иазырхәоугьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны инхо аурыс аерман хеидкылақәеи Аԥсны Амшын Еиқәатәи аказакцәа ргәыԥи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит аимадареи аусеицуреи рзы. Ԥхынҷкәын 14 рзы имҩаԥысит арҭ ахеидкылақәа рхантәаҩцәа Роман Рязанцеви Галуст Трапезониани ауаажәларратә палата ахаҭарнак Валери Маирамиани реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылеит напхгара зырҭо ауаажәларратә еиҿкаарақәа русеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы џьара-џьара абна абылра иаҿуп ҳәа адырра ҟарҵоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Гагра араион Ԥсахара ақыҭан абна амца шакыз азы адырра ҟаҵан амцарцәаҩцәа рахь ԥхынҷкәын мза 13 руха. Иаразнак ари аҭыԥ иаҭааз аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәа ирылшеит ааигәа иҟаз аҩнқәа рахь амца анамышьҭра. Ашьхара аҭыԥ аҿы атехника ҷыда ахьзымнеиуа иахҟьаны амца аҽарҭбааит. Уи иамҽханакит 30 гектар рҿынӡа. Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭа иахьаҵанакуа абна амца акит ԥхынҷкәын мза 12 рзы. Араҟагьы уи иамҽханакхьеит 15 гектар рҟынӡа. Амца арцәаҩцәа абылра аанкыларазы рымч хом аҭыԥ злауадаҩу ала. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леир алшоит. Уахынла 4-10, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы, Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.